Tinggal di tempat yang banyak polusi kadang membuat nafas terasa berat, dan gak sedikit juga ada yang mengalami gangguan pernafasan, mulai dari bayi, anak-anak, sampai orang dewasa. Kalau kamu atau keluarga lagi ikhtiar menyembuhkan batuk menahun, asma, mengobati bronkitis, sesak nafas, atau terapi TBC, selain banyak berdoa, kamu bisa serahin ke susu Etavit ini. Dengan kandungan susu kambing dan 8 bahan herbal alami yang bagus banget untuk pernafasan lebih sehat dan nyaman. Rasanya enak dan nyaman banget di tenggorokan sampai ke dalam. Kandungan yang sangat lengkap, sangat berkhasiat untuk kesehatan paru-paru. Rutinkan minum Etavit untuk paru-paru yang sehat dan sembuh. Cek kodenya di sini aja ya, ada diskon.